Hi, Dei Elfryn dwi, a fi sy'n drymio yn pantomeim Peter Pan yn Mhafiliwn Y Rhyl, a dwi newydd gyrraedd ar gyfer wneud sioe 3 o gloch, so o'n i fewn i weld beth sy'n digwydd. So, dwi newydd gyrraedd drwy drws cefn y theatr, a gwan, da ni'n mynd i ochr y llwyfan, lle mae'r sets i gyd, a felly, a dyma fo'r crocodile sydd yn y sioe. So dyma ni ochr y llwyfan. Cefn llwyfan yma. Dyma rai o'r props sy'n cael ei defnyddio i'r sioe. Felly dyma ni mwy o'r llwyfan, mwy o'r set. A dyma ni o'r llwyfan ei hun i'r gynulleidfa. Dyma ni un o'r criw yn gweithio ar y peth sy'n neud i Peter Pan hedfan yn gystod y sioe. Dyma ni lle mae yna lot o pwynt yn y sioe yn cael ei defnyddio, cues a felly, a pryd da ni'n mynd ar y llwyfan, a dangos y sgript a felly, beth sy'n digwydd. Dyma ni'r olygfa o'r llwyfan ei hun. Lawr fama, mae'r pit, ffordd ma dwi'n dod lawr bob dydd i wneud y sioe. Drwy'r drws yma. Mae gwylod lle da ni yn ista ac yn cael panad a felly cyn mynd trwy drws yma i'r llwyfan. So dyma ni, fama mae drums fi, fama dwi'n neud sŵn i'r sioe. Wedyn wrth ochr fi, mae Wyn, musical director. A wedyn mae Rob sy'n neud y gwaith piano, syniad piano i gyd yn y theatr. Dyma lle mae'r sy'n i gyd yn cael ei reoli. Os nawn ni droi, dyma olygfa o'r desg sy'n i'r llwyfan. Wrth ochr y llwyfan, dyma ni coridor yr ystafelloedd newid i gyd. Os neb yn awan. Alright. So, no, I don't remember anything. Do you remember anything going horribly wrong? When was Monday? Should we name the things that went right? Felly, mae'r llwyfan yn cael ei llnau, a wan dwi yn disgwyl i fynd am soundcheck. So, dyna ni daith bach o'r theatr a sioe Peter Pan. Diolch yn fawr. Tra.